Wala no lam so no tini nehai video no update nan bagai phaipioga ini update engke onek bakha jongmane update tei ang mono kone bakha tongthangni o video no kone onek mukti kalaikha tei norong bo video no nai tongka share khainani engthang norong no channel no katal ke subscribe khridi katal update mana bagai tei tini video engke susep debar mani tei yathe yak asai pun tekono choli ate hekeba tei borong ni bata romanan bagai aadhar card kari haban bagai bin bago onek kari borok samkasanai onek ehni bin bago sainai mokol mukti kalajaka tei norong video full nai di video full nai pene norong comment khai di norong ni bukhaw tamo bahayengka gebon pe norong no video full nai di video no saljake like kesa khere di gebon khukti no khana di tam saka akin sini jormo thaika ba hayingu ge jormo simo ba hayeng tengte an bi gusabo sana rengya oba hayna rengya bar sana burengya ko ba sana kang joto kisang wan sugui tongo kai abono bata sata manang ni bang bini hendiga certificate do bebana already ar tisaja already tisaja kai real ko bini i-card naya mane i-card mane aadhar card dimiya ga borbo next time phaiji next time ko phaimiya next time ko biniti ang koi balang tangi chane borang wasi bu thangna ba ang to lut chawa wa swang phalai chao gabon norok buji nai bidi hachi gabon norok tinio ba hainu khana ga bini jeta bumano to bor sunpana buma ta su sasungmaya gang bufana ma sawo ga borok jeta ba ke kongno chawong gang kai bon kong motin jeng cholibo bini khupang motin cholibo engkai tinio ba haking ya nin basa ba hine ke dengya engkai tini borok joto kiso ko aadhar card mangka engkai jeng account card na ka jeng link tong ni saw grami bank songta bin tabu handicap ni tongo handicap ni certificate already tongo engkai tabu aadhar sim kre te bebang tongmayo aadhar getang sinamaya engkai aadhar engkai sanamaya mane jeng aadhar khalamnya thangka gabu borok sanamaya ne ba mokok sasungmaya gaborok sabo next time phaidi next time gabo to bini ta kaisi mokol philik ngui tongo gababu sanamaya ganung next time phaidi nin ba ge jamila ango ni ta barani kotor sawota biang thamuni biang nang SDM biang cim jraine SDM sung thangi sawota engkai next time phaidi no soi khairo bana ga sung apsik somene sung nasingmani sung phaikya sung nogo phaikya gani sarale kakra kikeng ga bang bono ti phaikya ngai bono ti phaikya kang no ti phaikya kai abono joto kisu ololas mesong ko borok sawo ga tabukai chinoro to edisi hoite chinoro photo boi tongo aadhar update khai tongo ga update khai jaga orphan ngia phano orphan odang no nang wang subui tongo ka bangnang rohori meya ko rohma ka to kang rang ri rok sugya ba abang nang wan sugui tongo ta jengka rang rik sugya ni bagai ga rang rik sukang ka to jong ga borok sawo nung aadhar ti khai tubdi ekon bagai ning tawana di sung dai to tongo ni tabu bank sung sawano handicap ni manan tabatar manan tena engkai tabu aadhar sim kasai tongsu ni aadhar kasai tongo men ka aadhar kasai tongo ga aadhar khlaimya ka no kichu khlaimanan moton kre ni borok sawo ta no gang abono besu bosor khabiri emeka bini bosorong mang gangkai ontoto bini tabu cholikha bini handicap certificate bini 12-13 bosor hai choli tongkha bung tam bini bumukai saheb bini saheb debroma gang asai phun da ba kya asai phun da ba hai jormo thaikena bo ba hai osolongni phayo asuk ba samayang thang kok saimiya lam saimiya gang dire bono wan sugo ngbo kok bo saimiya bulo bo saimiya kichu bo saimiya ngbo ba kemang dire ni phayo gang bini bagai joto kisang ang saimana ku tongnang bini babu bini bagai bukha kha khamoi ang tini sugya phano bonang mai khopsa palai ang sarai tono kharai tono bono abon bagai na ane dukhu joino tongo tanga ana bi siyang ka tanga ana nugyang ka omnang dukhu nango gang ang hai kulung tongai borok ano tang nugyang ka ang bagino tai ang hai borok kri khada nang mawan sugu
gabano tini ani busa ba hayengka engkai joto kisa ani busa oma hayeng tongmono